lu ze, nga. Ki bam ge pelak le de. Na. Aize auditors me da. Auditor Mercy le Misong. Pesi Wang le Misong. Auditor da. Zai pe gu team ne, Assam Rifle camp ge, nzi kume da kume da, hang ze penui ngam lube gu, aize anui valley kiana su ze pei gu da, i ngai di bamme pechung pat dai lu da, aize pei anui gu treasurer ba ge, mak kai zu secretary ba. Le hemai anui lungbamme standard ze bui lei, heme hema lam. Hemai anui lungbamme, mpuiki ai, mpuiki le ndiau lak ge, anui church gu approach road, pe pau main road gene aige gutbe ze main road lei ga, black top, mpuiki ibe lei ga lei lei, mak kai ne hemai anui example, anui Zalunge town pau zu rang ai zene, mi gu gari lei ga ze, ke ke chu pau lei ze, hangkat ne hangkat chu adjust tew ze pat de lei, chize anui gu standard de lei hemai lungbambe. Hemai lungbambe anui gu standard ze hangâ bui de lei, heu kau bam mei ga lau. Mak heu mak ti dau na, miramme ne, miramme ne hemai gari zu rang ta di ze, perun ne private chopper, tinggîmme lim ramme lei pe gu ze bam di de lei, anui â ne chipau ze ga rei de lei. Mak kai, anui zatme in general pie wang ai zene, anui â pau rega ge town ge lungtau lei, anui kukum ramme, anui puipeume ramme, mak kai, aige leusi kethei ra wang bamme, anui puipeume ramme, helu tat ze, zai penui local kane tingkum herei, mâ tâ tew wang ai lei, mâ tâ tew wang ai leu zu, penui kaningbe hemeu ra chi lei ngau mak ze, mâ pui ne lei tew se di kelo ge hereu lam gu rei lei, anui â aige town ge bambe, lam ka ramme, sia lei zu rang wang dai ne anui â i lei. Chipau ze in general, pela leine wang zene, Zeme gu standard, chipau ze anui gu standard gu de lei, chize pe pî bang langbe, helu tâtewbe ze de lei, chipau pei lei, miramme zat zu compete tewbe gu rang makbe, anui gu lungbambe, set ze chige lam de lei, anui gu standard hemai lungbam ze mi zu, aiza dau de lei, mi gu leader hang lei ga ze hemai anui ruage, i Assam, i alung tew ziegene i alung leine anui taige hemai rang ai gu lei, Assam lei tew bi gu mei chi ma lei, heleu zu alung tew ziegene rang pat kai de lei, nangnui ne lei bear tew ai lau, ne keraibe ge i request tew nei lei. Miramme zat zu tatpat ze pie lu ze, miramme ruage nai kat leu zu tatpat pie lu, miramme ne tâtewbe nai anui taige wang ai dai ge. Number one, pe pî bang railangbe ge hemai. Peting kechangbe, mi ne peting anui zu nang chigume tei a lei, pe mi zu peting kethei kau ga lei. Mi runne chi a kau de lei. Peting kechangbe hemai anui tei mi chi lak la rei lei. Nta mak kau lei peting a, mi zu peting lui mak lei hemai. Chai. Mi zu lui lu kau mak lei. Anui ne peting de lei, ge peting lei gu ra. Leu zu chipau kechangbe lei anui gu chang chi lak ka la rei lei. Dai kau lau chize anui gu standard hangge anui ne teleu pat ti de lei. Peting tei chi makbe ziegene leusi kedei, kedei, kedei ge. Kat ngau ai ge, kat ne distract ai ge, kelame pi, kelame pi, tat kai ge, leusi kedei. Ziemmena, Hera gu ziemmena chang rabe gu, ze ze, sappat kai lu, pa ngking, ngking, ngking lu ze. Namai gene, i Hera sam kiachu lu de lei. Namai gene i Khrista gu kesambe tew lu de lei, ze, pa, ku ba pat dai lu ze, achu rang lei. Aize retreat program. Nang chu aize i nang chu treat tew de lei nua. Hey, hey. Cha sakaro, cha sakaro. Tegi te se hang lang ma. I pakzi ta. Pakzi ta, bagi kia. Si kai la la da. Si kai ba. Ma si nre la la da. Nang ne he te ba. Ne he te pe. Si da lang ai de. Ai te lang ko la mi ni. Ko chance to pass up la. Sa kena sa kilo. Apia ke di le. Ning da lo sa kilo. Wa, bona te mana. Zan chi chi le noi, zan chi le noi. Kuang na po. Down bau. Lei bau. Lalu kita bau, lei bau. Chichi. Thank you, nai, Miss Rani. Sama le, sama. Ti buru de bono. Hoi, thank you, lo. Okay. Sai pale ni, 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 ni. Tolong. Kasang kilo, director pui. Kum changna ze seruk kum ge apau ze beichu da, zai anui tewchube ze mina ze mâ zeu mak ge anui pung ze tewchu da, chuna changbe ge ranggiabe ze anui ze tat mi tat keu lamui aize pungchu aibe gene, anui kekat chu chî makbe zu chî mi wang da, kechai keteu ze dekau dekau anui kekema lei ze pie chi ze chuna anui zieme, anui ze valley ge lungwang lume, chuna ne kekat chu chî mi ze, Hera ta lam ge lei ze ngkane tew ra hangge pempui chî pat ze lamui da anui kiname kang. Chuna ne milung di ba ne penui tew wimramme pat ze bam zene milung di lei. Kacheube misuibe sam rang ai. Akiana group. Number one group ta lu, photo session mak sang. Akiana scenery ni lang de, blessed team de. Wah, pani le noi. Pastor tak teng kilo. Talung ki noi line sap kiana. Charging te mi lo. Gathering hangge di bai lei te ze. Ba le tak teng ki noi. Ni aku prani. Ni sia bam re. Sia, sia bam re. Na, na, tu lo ya. Hatam mei chutney ya ya. Wah, chutney. Wonderful. Wonderful chutney. Thank you, noi. Babu. Chi bra sa su nai. Dau bele ye de, de. Thank you, noi. Hey. Thank you. Come enjoy. Chi bra sa man som roi roi ko dau bele. Thank you, no. Product nama. Kia tu mo lu, nu je sia noi. Kia mui ya masang wa ta te, bro. Te mi ham te. Thank you, lo. Gipru yu lo mo mane. Secretary pe. Thank you, lo. Hai, Sangam group. Tei mi lo. Tate kan sampe. Tate sampe. Izat bang zene tak te le noi. Na kong sum. Zim ye na da ko te ki ma ko dang ha. Zim ye tu ni ya ne tak te le. Thank you lo. Ma kang ngam me te ma. Thank you na dang kia. Heleu di ra, heleu yi ra. Heleu yi ra, thank you, ngui ra di ra, ti ra. Sara ga, heleu yi pa ho ra nge. Ti kia chu ngam su noi. Di di dang ha ta, pa pe ra ma. Kai te. Che na, nang control te noi. Ai si mak ra hang. Control te lo. Nang kile ne la te ko. Kau isam ne tak le kai di le. Ai le. Na kia ta kai ang ta sang ta le kai di lo. Ni. Thank you noi. Hey, mu ko ro ko lu wa. Thank you noi.